Sasa Isaya wanzira zagazaga bana ba baba. Kabonero kebu hadwere Budadiri East bayaya. Budadiri East mwesi kubalomba yoda kisumuluzo. Sasa Isaya zagazaga balebene kisumuluzo. Umwana wa chifu wanzire butandiga wafayo. Umwana wa chifu wanzire butandiga oli magombe. Zagazaga mwalimu we baba na befe. Isaya mwalimu we bazade befe. Iyange ndonge Budadiri East kakusonge mbere. Bakwiba kululinde nga kulunombalomba kubemeso. Kuli ni traka rekodi miri y'ubusa mu Uganda. Nawanangisa musingi gwekulakula ne Budadiri East. Nawaleta sironko yaba ku mapu yajja kisooka madani. Yadali mu FDC nengalomba buwagizi wosi. Hibui, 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 bamasaba. Hibui, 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 bana batandika. Sasa gakulula lwana niji misango wajiwangula. Oponenti we wadimira mu Kampala wakola piru. Sigala mazesi bamuwa bamuwa zingali nengazi malayo. Newakufuna myoyo kwimbaza kuti baba kona gobola. Newakulisa masiga kwimbaza kuti baba kubalutikolako. Baba Isaya gobola umalirize porogulamu zizo. Kumusingi gwawo gokola niyo gwesi bandi badimiramo. Kebirira badadiri asigalanga achitamba. Kogesa busungu asigalanga achikuwereza. Bisiri wagabire Isaya awagira kulimane kubeo. Bumiza wagabire bundi buli kweza niyo nofe kudyeko. Isaya zagazaga sasa gawera kuambira chisa mugobosa. Kulomo ya BCU Isaya bamasaba muchabulira china. Balwana nina ndala BCU yefe ya gobola. Baleta ni radio bati BCU fame mbale. Abamudwena kubate sabula imu palamenti ya mwenda. Era hona rebo zagazagayo china ate sabula i ajira Sironko district yadia Chisoko. Paka bajitusa ku bilioni 10 bajiniriza paka ku bilioni 3. Programu za government zose ngazita mu butus agenda akola follow up paka abonati we are fulfilled. Zaga zaga oye oye, zaga zaga moto moto. Hibui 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 wa Budadiri East kwikumira sinekunda kulande kulande Isaya kumele kwikale kulinde kalulu kulemese babisigire kukabitisira bati mu madinisa kulemese babisigire kukabitisira bati mu miryango ulira bati ni mu bumoli kutinde nzu yosi kutinde nzu yosi ni kwibati nakwo kutinde kwisayo Isayo manyire kwisayo mweno na nyala umwana wo wanziro nyala mwana wo wanzira moto bamaini bababe nomba lomba Isaya wanzira ibale mamwesi nomba londa Isaya zagazaga kebe bakademba lomba isolo ni gumusyendo kulondo mweneyo umanyire gumudambo gwefe. Sasa Isaya wanzira zagazaga bana ba baba. Sasa Isaya wanzira zagazaga bana ba baba. Kabonero kebu hadwere Budadiri East bayaya. Budadiri East mwesi kubalomba yoda kisumuluzo. Sasa Isaya zagazaga balebene kisumuluzo. Umwana wa chifu wanzire butandiga wafayo. Umwana wa chifu wanzire butandiga oli magombe. Zagazaga mwalimu we baba na befe. Isaya mwalimu we bazade befe. Iyange ndonge Budadiri East kakusonge mbere. Bakwiba kululinde nga kulunombalomba kubemeso. Kodi mili yubusa mu Uganda. Bona byakiminyaho Isaya zagazaga sironko wa Jisuda. Zagazaga kapu ulira bayaya hamba chisoka. Zagazaga kapu ulira bayaya ya dominatinga. Zagazaga aba alayire kugira ku Premier League. Umwana w'umasaba alayire aba kugira ku Premier League. Nebyo byosinga nibyagwa ibyagotanaga busa. Nebyo byosinga nibyeza ibyafulafulana. Kwibirire bikade kutandike rugendo rushaka. Kwibirire bikade kutandike rugendo rushaka. Mukusikana midamba gurupu si baba wa imayo. Aba wabuyedi aba wakacheke. Boda boda association zini taxi drivers. Heba baba befe muliena hinya ndongo yezagazaga. Heba mahi befe muliena sinya kumwanya gosasaga. Ulira ndongo bayaya hinyanga yawere kujende. We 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 ulira zibasari wazigaba ibana tibasoma sironko. Basari zina zigaba ibana bachakale somero. Uya di baba yunaku sukulu fizi baba hamba. Sukulu fizi baba dirako balebe mukamuleka. Kukaduye eno mutuli ni gumwoyo ngagwo. Zagazagalo bingazi gudabana nikakuzirima. Nebyo byosinga nibyagwaho sirako ngazifana. Isaya wagira masanyalaze kuza mu byalo. But rural electrification program zizosi. Nebyo nga nibyagwaho sirako esigagama. Waleta lirisomero lisomesa byegamako ne mutufu. Nengaba mucyankalanya ebyo byosi byawa. Nebuyadi bwesini yagaba abandi balemesa batakabawa. Ne mwoyo mugabi bayaya mwamanyake gusosola. Kuyenda kozikanisa Isaya ni yagaba. Kuyenda jimisigiti Isaya kasosola. Kuyenda bana mulekwa Isaya ni yagaba. Kutasa balema Isaya kadimisa dawe. Buli muntu esali dabulira Isaya. Akolele bitu bigalisonga kaliko mu palamenti. Neinangerireyo kuluno kene mubone. Baladini fesi mulambere Isaya paka bitemo. Kisache kwa ya kulomba mulambere Isaya paka bitemo. Bakristo bebudadiri mulambere Isaya paka bitemo. Mai Katalina ni bakristo Isaya paka bitemo. Ni basiramu mwesi budadiri Isaya amma. Baba Samu buhiza ena balokole bamulombere. Baba Samu buhiza ena balokole bamulombere. Kiboko ni bukise mwesi sasa ga Isaya ndona mutandika erigoni bumalimba. Sagazaga wazira kusonge mutufuta unikaso muliena sasa ga Isaya ndona bumulishani bugu ni kikobero. Sagazaga wazira kusonge muchaboni regenya kuimechuma sasa ga Isaya ndona bugitima zesui ni masaba. Sagazaga wazira kusonge mumasifa na maguli ni buchambi sasa ga Isaya ndona kutandigani budadiri tauni kanso. Sagazaga wazira kusonge kutandigani budadiri tauni kanso sasa ga Isaya ndona kamega sawa kiboko ni makerere. Sagazaga wazira kusonge budadiri isi mwesi se imbalomba sasa ga Isaya ndona bababa ni mai mwesi kubalomba. Sagazaga wazira kusonge chesha zanzasi hebu naga mimi simukondo. Isaiah Zagazaga Wanzira, we thank you so much for your good track record and being so anti-corrupt. Mike Pro, Umeme Studios, Isman. Budadiri East kulonde nano Isaiah Wanzira. Budadiri East kulonde nano Isaiah Wanzira. Chifo cha MP kulonde nano Isaiah Wanzira. Chifo cha MP ni kwisayo nano Isaiah Wanzira. Izesuyi kulonde nano Isaiah Wanzira. Ibujitimwa kulonde nano Isaiah Wanzira. Ibungasifa kulonde nano Isaiah Wanzira. Ibuchambi kwisayo nano Isaiah Wanzira. Ibusulani kulonde nano Isaiah Wanzira. Ibudadiri town council balebe Isaiah Wanzira. Ibutandika kulonde nano Isaiah Wanzira. Ibuchise bachise kuchike Isaiah Wanzira. Ibuhugu ni kulonda nano Isaiah Wanzira. Bamalimba bayaya ni mulire Isaiah Wanzira. Inalungu esi basala muzeyi Isaiah Wanzira. Ibuchabo ni kulonda nano Isaiah Wanzira. Isemanileke kukupe chikaiko Chirete, Isemanileke kukupe chikaiko chirete, Zagazaga the best in your china Zagazaga the best in your china Ibudambwa vyote bana mwechinewo Eye anse nakwiramo mu bwizufu ekyo kitebe nakwiramo mu bwizufu zagazaga kimanyisa bibintu birayi zagazaga kimanyisa bibintu birayi kisoka niyo muntu we babatu kyekabiri umuganiki we babatu kyekadatu umulindi we babatu ikyekane umuyedi we babatu kyekatano mutangirizi utesa niyo mudwena kubatesa mu palamenti niyo mudwena kubatesa mu palamenti ya Uganda. Isemani uli kulimba Kobera nonga kutagala BCU Jasumanyisa oti naye abamu Nikikindi niyo MPS newulira bati atesera Budadiri East umulayiyo Ekubolera enziramo z'omwanayo abalwe nani nandala mafabi zisonga ze BCU bazitereza nikusula Isaya kuba gwagobora enyuma lugendo lwefesiroko lukiri luleyi kunine emotoka Isaya mwena agivuge kugende Budadiri East yose kugibone orokulamuzewo mwene paka amayirize imayini Babelo bakulonde Isaya umwana w'omutandika niyo nanyalabona ibintu bigali byesakolere mu East era akikola ebindi byesikunabona Baba Wanzira nzego ya ndandala ikulu Director Sironko balezone bya BCU bitu by'amalomba Wanzira yezomalirize mutufu Gombe Kota Makerere kipande Kiguli Simukondo mwalomba ligombolola emasanyalaze bisala byayeza papa byaze bunasekevu masifa byadabula omukulu weffe yali ni gumwoyo gusanyuwa babamuwabira musango mukoti bayira bamumalira biseera era wabawangula nengani yamala abayakira bosi era abalombere mukolere adwena kukuse Budadiri East yefe biteko kukuse Budadiri East yefe biteko Sirongo yefe batese bulayi batese bulaika itule muchekabiri Uganda yosi. Budadiri mutuufu Tax Trucks Drivers Association abawabuyedi bulayina. Bamayini baba bosi bonayeda Budadiri East Mothers Parliament ananika bana basoma scholarship abawa bakasiba na mwandu bumiza abawa bana bavuga bodaboda nayeda siteji za bodaboda Budadiri East buyedi wabawa bayayani kwiyagala ekulonde zagazaga omwana omulayiyo kumuwekalula zatese bayaya tekiminyawo Isaya niyawagira gyemipiira wakula basole nibazanya. Jimipira wagula abana bavubuka Buyedi waba wa uniform wagula Bagwata Isaiah, Basira Isaiah, Bachakala Isaiah Imudadiri kwiga, bakugenda kwiga, kuchakala kwiga Kumuweka lulu bayaya zatese Kumwongere buwagizi mu palamenti ya Uganda Kumwongere buwagizi mu palamenti Iyanga Iyanga Isaiah Wanzira Iyanga Isaiah Wanzira Iyanga Isaiah Wanzira Iyanga Isaiah Wanzira Zaga Hinyaisa Zaga Isaiah Wanzira Zaga Hinyaisa Zaga Isaiah Wanzira Zaga Hinyaisa Zaga Isaiah Wanzira Mwana homahi Zaga Isaiah Wanzira Mwana homahi Zaga Isaiah Wanzira Zaga Hinyaisa Zaga Isaiah Wanzira Kuyaira balimba Zaga Isaiah Wanzira Kuyaira balimba Zaga Isaiah Wanzira Baleta mwenyao balimba Zaga Isaiah Wanzira Zaga Hinyaisa Zaga Isaiah Wanzira Baleta mwenyao balimba Zaga Isaiah Wanzira Kazimbi Baneza Zaga Isaiah Wanzira Kazimbi Hinyaisa Bagani Kazimbi Baneza Iyanga Iyanga Zaga Zaga Hinyaisa Hinyaisa Zaga Zaga Hinyaisa Mwanarabo Zaga Zaga Isaiah Bao chitu chabene chesa ila ko mukonoda alumusega wega mazima masomero ga Lukweza mwagamanye na Bodi Primary School Gavenda Primary School Bumalimba CD Secondary School.